mulle meeldib laste kisa. Kuskil mul on oma pere, nad ei tunne oma isa. Nad ei ütle mulle tere, ma ei ole närviline. Siis kui näidatakse ust, ma ei ole värviline. Olen päris süsimust, tänavaid ja käike haistan, sillutisi kiviseid. Näpisteiti alt ei paista, järjekorra rivile. Linnas liikus uusi tuuli, keldris uusi kainaid. Sõber sõnas, et ta kuulis, kus on uusi jahimaid. Samun seina ääri mööda, tungin läbi pragudest. Tean, et rottidele ei sööda, toidu jäätmeid magudest. Seda kreppi polnud meeles, võõras oli mulde sein. Ukse peale eesti keeles, kirjutatud kantselei. Rimus just kui löödi lokku, minu seda lugedes. Tundsin seda kiskus kokku, just kui pakku pugedes. Meenutas vist kauneid paiku, kui ma tundsin hambus kõhna. Kõri sõlme vere maiku, sõrmes inimese lõhna. Meenutas vist kauneid paiku, kui ma tundsin hambus kõhna. Kõri sõlme vere maiku, sõrmes inimese lõhna. Kas 97. aastal jätkate ikka mingisuguse sõnumi külvamist, nii et on öeldud, et teie lugudes igas on mingisugune sõnum siiski olemas? Noh, ma loodan, et mingi sõnum on, jah. Noh, see järgmise aasta kohta küll nagu ei oska midagi nagu prognoosida, et noh, ma ei ole kunagi nagu tugev selle koha pealt olnud, et nagu nagu tulevikku ette ennustada või nagu arvata seda, mis nagu tulemas on. Mul on nagu tühi maa, nagu ei oska midagi öelda. Teete seda, mis tunnete? Jah. See on väga raske küsimus. On hea küsimus. Hea küsimus, aga must ei ole vastajad, sest et tõepoolest sinna on õige pisut jäänud ja ma ei tea täpselt, kuidas see mööda saab. Ja vaadake, siin on see moment, et ega see mind eriti eruta. Mina olen nimelt viimse jaanipäeva sekti koguduse liige ja mind erutab jaanipäev ja kõik sellega seonduv ja see ostuhüsteeria tähendab mind jõulud ja uus aasta ja ta läheb lõpsti ja nii kui on läinud kõik need palju 60 või mis mul on kõik need aastad, nii et selles mõttes tule jaaniku aegu ja räägime järg ma juge augina ja lutt.